Mga kapuso, isa na naman kapambato ng Ilonggo Film ang aton pasiplatan sa buong aga. Pelikula nga nagpakita sang sinauna nga istorya mga kasimanwata katapos sang indigenous community diri sa Panay. Makaupod ta ang film consultant si Ma'am Elsie Padarnal kagang isa sa mga bida si Romulo Caballero. Maayong aga Ma'am Elsie, Sir Romulo, hello man sa imo Rohan. Welcome sa GMA Regional TV Early Edition. Mag-hello ka mong anay sa mga kapuso ta all over the region. Hello, maayong aga mga kapuso. Maayong aga mga kapuso. Gusto namon ipabati sa inyong manuglantaw nga kung ano ang pagpanamyaw sa arte kung pagi sa chanting ni Romulo. Masampanayang adlaw madawgan nga kurawen nga talag pitulang kita-kita talagese gadong kalabisan sa hugayong lang ninyo madenggan sa hangin. Worth it gid tanan nga effort and determination sang team. Ma'am Elsie, ano ba lang inspirasyon sang tangyara pa lang kamo sa conceptualization phase? Grabe ang hugot sang istorya kag epektibo gid ang pagdala sang kada karakter. Kapag ka matuod lang ang nagkatao ka lang ka inspirasyon sa pagbalay kadyang pelikula nga sa paglupad ka pano. Ang of course ang amon nga ancestors. Especially ako abi as a teacher and culture bearer. Nga gintabuhi namon ina nga itunaan. So of course, na-inspire ako of course sa akong nga pamilya. Na-inspire kami kadit sa journey. Sa kabuhi sa isa ka banyo. Na bilang nagkasimbolo dira sa kawaan, a sign of success. Okay, of course dira nagalupad ang banyo, a sign of freedom, a sign of dream, a sign of victory. So, sumasami siguro na dito kami makuha ang muni nga amon ko namin na himo natin na script ang muni namin ito ang pelikula. Sir Romulo, you portray the role of Amang Baoy sa istorya. Sino si Amang Baoy sa film? Kag anong iya papel sa kabuhi ni Rohan? Ako gali si Romulo Amang Baoy Caballero. Nga nagtingo ha ako sa kag-himo kadyang mga bagay. Kag-nalipay ako na ara sa pelikula ang mga kultura. Gusto ko nga ang katuyuan ko, kaya malamda ako, na kung madura ako sa kalibutan, may manubli aliyan sa kabataan ko hasta sa kaapuhan ko, na hindi madura ang kultura na. Ako na ang papel ko kay Rohan bilang ibilin ko ang mga dang tradisyon naman. Si tatay, si Amang Baoy, siya ang lolo ni Rohan. Kag siya ang nag-train kay Rohan bilang apo niya. Kaya hindi siya gusto madula ang sugidado. So gusto niya ibilin si apo. Antes mo siya mapatay, mag-ibilin niya. Ikaw naman, Rohan, ano ang paborito mo nga scene sa pelikula? Nagpangko nga daw masubo. Tinitagdanan kong tatay. Tapos yun naman lang ang nagproblem ako. Tapos sinisiyan niya ako. Paglupad siya rin. Ato sila sa may bonfire and sa dabo. So ang papel niya dito, of course, ang bata siya na gintudluan kaging istoryahan about sa epic chanting nga sa paglupad kabanog. Pero actually, siya itong nga-represent sa dream, kumbaga, siya itong nga-represent as banog, nasang ulihi. Although lain na nga karakter ang nagadala sa banog, pero daw siya itong mag-transform into banog. Grabe ang hugot kag kahulugan sining pelikula. Ma'am Elsie, ano ang mayor nga mensahe nga luyag ipalabot sang film sa mga kapuso ta, especially sa mga ulihing tubo? Ang mga characters is of course ang tunay gid nga mga indigenous peoples. Pag mabal-an nila of course in order to know the world nga may ara kalaitik chanting ang Panay Bukidnon. Of course that is the main goal naman. Nga ang ginhimo ang pelikula is para mabal-an sa mga younger generations na may epic chanting din. Tapos ang ana nga ending is success. So kung nagalantaw ka sa pelikula, mahamba pa nga I will not stop dreaming. Okay, hindi ako mag-quit
dahil kang katulad ng Banung, ako ay lilipat, I am free. I am free to do ito sa pag-fulfill or sa pag-abot ng aking na dreams o pangarap. Salamat sa inyo, Chempo. We've learned a lot from you, Ma'am Elsie and Sir Romulo. Thank you. Ini ang GMA Regional TV Early Edition.